Siwmai, croeso i Castell-Nedd. Helo a chroeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh gyda fi Jacques a heddiw dwi'n mynd i ddangos i chi Castell-Nedd. What are you filming this stuff for? Mae economi Castell-Nedd wedi sefydlu ar dair peth. Vape shops, phone shops ac wrth gwrs, tafarnau. Felly dyma'r David Prythero, ai dau pro, ai eto spoons. A David Prythero oedd yr heddwas gynta yng Castell-Nedd. A hyn oedd arfer bod gorsaf heddlu Castell-Nedd. How bizarre. A dyma gorsaf tren Castell-Nedd. Y ffordd mwyaf haws i ddianc o'r lle yma. A mae ffrind fi dy stondin ar y top. Mae'n gwerthu tatyn pob. Jacket potato, unrhyw un? Dyma neath gun shop. O'n i ddim yn sylwi, o'ch chi gallu mynd mewn i siop a brynu gwn, ond yn ôl pob tebyg, fedrwch chi yn Castell-Nedd. Wel, am graffiti mae fe'n shit, na gwe, edrych. Mae'r graffiti o ansawdd dda. There are things you cannot believe unless you do. A mae hwnna'n wir. Fat piss. What's that? Wel, dyn ni yma nawr yn Hickory's Fish Bar. A ffaith bach diddorol i chi, dyma oedd un o'r swyddi gyntaf bues i gael eriod. O'n i'n 16 blwydd oed, o'n i jyst i cwpla tygau, a ni'n gweithio mewn sgwpo chips. Oh, dyddiau braf. Oh yeah! A ffefryn fi, wastod, hollol traddodiadol, fish and chips. Ond, dwi'n cymro trwy a thrwy. Mae angen curry sauce. Vinegar gynta. Nawr, mae rhaid roi'r vinegar gynta oherwydd smor halen gallu stico. A pryd ti'n hyderus, allai di wneud e'n weddol gyflym. Amser cino, pysgod, sglodion, bach o lemon, be gall fod yn well. A dyma Parc y Gnoll, un o'r golygfeydd mwyaf pert yng Castell-Nedd. Felly, dyma Enillydd, gwobr y goeden gorau yng Nghymru 2017. Wel, dyma'r Enillydd. Dyma beth sy'n diddorol. Mas o'r goed i gyd oedd wedi cysadu, dyma'r un oedd yn fuddugoliaethus. Beth yw'r goeden yma? Mae'r un yma di ennill gwobr, rwy'n credu. Oh, no, it's a dead person tree. Pryfynnu. Heddi nawr, mae pobl fi'n nabod bob man. Sa'n licio fe? Sa'n gwybod beth yw'r ail pennill? Tra môr yn bir, i'r bir holl bai, o bydded i'r hyniaeth barhau. A dyma Castell-Nedd. So good, they named it twice. Dim lot i weld yma, na. Lot o gerrig a lot o super glue. A dyna ni, Castell-Nedd wedi cwpla. Ac mae rai yn dweud mae fe'n dwll o le, yn wrth i yw e. Yn gobeithio chi wedi mwynhau'r fideo, sa'n wedi, ond na'r ffordd mae fe'n gweithio. Pob hwyl! Ti'n meddwl beth i ddweud, maen nhw'n anifeiliau weddol diflas nag nhw, hwyaid. So maen nhw'n cyfrannu'n fawr iawn at the food chain.